Manoniyo Tripura High Court November ni first week ni bisingo village committee ni nirbachon somponno khlai di hinwi je order rwmani, a order no maniyawi Tripura State Election Commission Bru displaced family rokni bumungno nothibukto khlai manya ebong January 5 tarik 2023 ni poreno abo sombhob hwnwi je notification tikhlaimani, oro chwng nugo Tripura Sorkar ebong Tripura State Election Commission village committee nirbachon khainani borokni kuno bwkha kwrwi. Mono chwng manoniyo Governor, Mohamanno Rajyopal ni thani protiti block ni BDO ni bisingtwi Tipra Motha ebong bini joto associate organization bini haste gwnangwino village committee nirbachon no dakti dakti khlainani bagwi dabi janogwi chwng tini Kulashikor block o bo deputation rwkha. Ebong manjak phainairokni bisingo chini MDC Ananto Debbarma tongo, Zonal Development Chairman Bishu Debbarma tongo, District ni President Rajesh Kumar soho chini jotto beremni tangphang tangphangjwkrok tini oro tongo. Sir, hwnkhe chwng to nuk. Na, chini oro je voter talika conduct khlainani je infrastructure, a infrastructure chwng jokhon phai oro Motharok rom phai phuru, chwng a infrastructure man phai. Mo infrastructure no build khlainani koyek bochor ni dorkar, staff ni dorkar, office ni dorkar, officer ni dorkar. Total voter list ni samung no khlaina bagwi norok joto no sio, school ni master rok porjonto involve ma khlai. So huge exercise. O huge exercise no chwng 6 mas ni bising chwng somponno khlai manya. Kintu abo hai kok ya je agio ebong tabukbo Tripura ni State Election Commission, Nogor Panchayat, Agartala Nogor Nigom ni election rok khlai tongmano, Rajya Sabha ni election khlaio, by election rok khlai tongmano, kintu village committee ni election tangwi khlaiya, omoni bagwi se chini tini bikhobh prodorshon. Hwnkhe sir, norok to abo norok no man central homano. Obossoi khlai mano. Hwnkhe tangwi khlaiya. Ebong tangwi khlaiya o kokni ortho mono infrastructure kwrwi hai. Tini chwng beton se ri maya wngwi tongo. Chwng chini boktita bo saka, fishery doptor, forest doptor, bibhinno doptoro rajyo sorkar ni je somosto kormochari phaijak, rajyo se borokno beton rwnani nango. Kintu a beton no tini ADC ni revenue fund bai se rima tongo. Tini jodi mo election ni bagwi, VC election ni bagwi voter talika pronoyon khlainani, songsodhon khlainani samung chwng romnani hwnkhe minimum chini thani 20 theke 30 jon full time officials ebong hasteni master rokno chwngbo hai khe involve khainani dorkar. So infrastructure ni obabe chwng khlai manya kho. Hwnkhe sir, tei khe tabuk Sixth Schedule norok restore khai di hwnkhe mung bwla labo. Sixth Schedule tabuk restore khlai di hinwi norok tangwi ya. Chwng naio dakti dakti khe election khlainani ebong Sixth Schedule agami din sak baithang bai election khainani a prokriya bo chini choli tongo hai. Ebong prostab bo chwng rohorkha hai. Rajyo sorkar thani chwng prostab rwkha. Chini somosto sub zonal officer, zonal officer, je borokni grade pay, gazetted scale no tini tongnai rok, borokno involve khaijak tong, bini bagwi bo chwng chithi swikha Rajyo Election Commission no hai. Sir, paragraph 2, sub paragraph 7 o tongo, 6 o tongo, already voter list conduct khai mano hinwi. Mano, chwngbo sable mano hai. Chwngbo sao mano, kintu porjapto infrastructure kwrwi, aboni bagwi chwng manya hai. Chini thani jodi rang tongkhe chwng recruitment khai mankhamu. Chini thani jodi rang tongkhe chwng office set up khai mankhamu. Mo exercise khainani bagwi rang puisa ni dorkar tongo, porjapto rang chini thani kwrwi. Hambai.